Iya, ndak apain. Ndak boleh gitu, cantik. Ya, biar bersih tangannya. Om Sedhah Betari Siwa hamuncar mukti sakti nibakaken titah kamandalun winadan keni manik makasudaning buana kabeh anguriping buana agung hadit ahli buru jaraladipun 70 tanjane desti waktu perkasa. Bersama kalebur ning Siwa Tira Murti Sakti kasirat titania hamuncar hamuncar ring ilangaken dasa mala kasupak ring titania Betara Siwa Murti Sakti. Om Hyang Siwa Sada Siwa Parama Siwa Hamarta Nama Swaha. Mas, mas, mas. Pintar. Pintar. Dua. Duduklah dulu sini, sini. Iki tirta di kemulan taksu. Kén kita. Nggih. Kok ini? Ih, cantik. Bener. Ayo, Mbah. Sredah Déwa Sakti ngamijilang tirta Trebasan Danu Sukla Trebasan Telaga Waja. Mijil panglukatan maring tangkal siku Gunung Manik, anglukatan uran ingkang manusan pada Betara sedaya. Keni kerarapan keraman yang kaya sakti kemoksa ilang. Masuah. Nas, nas. Om Ang Aham Merta Sanjiwani Namah Swaha. Nas, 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 nas. Pintar. Duduk, belum selesai, belum selesai. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah, hemot. Naikin tangannya, naikin tangannya. Om Raga Wetan angapusaken balung pilapilu, angapusaken otot pilapilu, ndahi kadi Sang Hyang Surya Candra Lintang Tanggana, angilangaken sebel kanal roga yugina moksa ilang. Om kesama sampurna ya nama. Pas dawa ya nama. Dawa. Tetep. Dawa. Berasa.